Felly rydyn nawr yn yr canol o'r mis Mai 2024 ac rydyn ni'n ddim yn penwythnos ar ôl y fideo y diweddaraf ac edrychwch am o gyflym ydy'r cynyddiad o'r chwynennau fan yma gyda'r tafolennau wedi eu hollol yn ei dirywio wythnos olaf. Maen hollol tyfu yn ôl mor gyflym. Felly fy gynllun heddiw yw i mynd unwaith eto gyda'r torius glaswerth unwaith eto i'w thorri nhw i lawr. Ac wedyn mae angen i ysgrythru hefyd llawnt i cadw mas yr gwair i ochudio y glaswerth i dyfu. Ond cyn hynny, mae'n angen i gadw eich chwynennau oddi wrth y murau hefyd.
Felly gyda'r llwynau rosnau fan yma, gyda'r canghennau yn dal yn meddwl, mae'r hwn yn rhoi cyfle i mi i'w hyfforddiannu, achos yr holl amcan o'r rhanbarth hwn yw i creu caead gyda'r llwynau rosynau fel fan yma. Felly, pan maen nhw'n yn heneddio, fe fydd yr canghennau yn mynd yn caled. Felly, dwi'n nawr yn cymryd yr cyfle i glymu nhw gyda'r wiarennau fan yma o'r aluminium. Ac dwi'n gobeithio fe fydd y rhain yn cadw canghennau iau i lawr. Ar gyfer hyn, fel ydych chi'n gweld, mae ar yr ffon bambŵ fan yma, yr cyswllt yn y ffon sydd yn gallu cymryd mantais honno fe i efallai i glymu yr gwiaren o'r aluminium o gwmpas fe i cadw yr canghennau i lawr trwy'r cyswllt. Oherwydd, os nad ydy, fe fydd yr canghennau gyda'r cyll o'r clymiad, y cwlwm o'r aluminium ddim ond yn llithro yn ôl allan o'r ffon y bambŵ. Nawr, dwi'n meddwl, efallai, fe fydd yr llinyn cyffredinol yn fwy effeithiol na'r wiaren aluminium, oherwydd rydyn gallu troiallu y llinyn o gwmpas y bas o'r cyswllt i cadw yr cwlwm gyda'r canghennau yn eu cyll dan y cyswllt fel hyn yn fwy effeithiol. Ac wedyn rydyn yn gallu clymu yr llinyn fel hyn. Mae'r holl cysyniad o'r defnyddio llwynau neu coedennau rhosyn, nid rhosyn, mae'r rhain coeden a fal. Mae'r llwynau rhosynau yn isod, mae rhain yn llwynau rhosynau, but mae rhain coedennau a fal i defnyddio coeden ffrwyth fel caead yn hollol greiddiol. Dwi ddim yn gwybod unrhyw un arall sydd yn gwneud yr un peth yn y un fodd. Felly, mae'n ffodus mae'r hyn i fod yn weddol llwyddiannus i gweithredu fel caead, ond mae'r hyn yn dibynnu ar canghennau i fod ei hyfforddiannu i camu lawr fel hyn. Dyna ni, un fan yma, ac hefyd un arall. Fan yma hefyd.